Eri, mwowe, ahi tungoal sakaradahn besik, sakaradahn ilek, pwe sapwellime kupwur kalahngan, kupwur limpoak en kak kaipei tohn erekiso en Soukisehlong, nan Pwarte Wekitri, erekiso en Daukete. Oh sapwellime kupwur kalahngan en kak tohn kahlap akan, lapalap akan, Nahnalek, Petawa, Nahnkeniei, lapalap akan koaros, nan Pahntam, Pasai, Oleisohkan, Serisohkan koaros, Raulikiak, oh soumwahu kausapw kan, wehi Kiti, oh wehi kan me iang patohwan kitail patohwan kupwur rahnwet. Pahn patohwan pak Raulikiak, oh wia tungoal sakaradahn koasoamw. Raulikiak, wia tungoal sakaradahn koasoamw, koasoamwo, me patohwan nan Soukisehlong. Sounpas me ahpw Raulikiak, patohwan koasoamwo Soukisehlong, koasoamwo Daukete. E pil patohwan koasoamwo Nahnkeniei, Petawa, Nahnalek, Petawa, Nahnkeniei. Oh lapalap akan me iang salidi, oh kitail koaros me saledahdo rahnwet. Raulikiak, patohwan wia tungoal koasoamw wet ong pohn pwuren pwel wet, nan kausapw en pein pah, oh patohwan mweidadahr wasa kan koaros me kumwail kak ketin saledek ie, ahpw koasoia likin ie, ieremen koasoiwei pah. Soahng kan koaros me kumwail men tungoalenki nan kausapw wet, Raulikiak, patohwan mweidohng kumwailehr, oh kitail patohwan pahn kupwur, wia doadoahk, wia doadoahk wet, doadoahk en kaping wet, meleilei oh onopek. Ih wet me I weliankihdi Raulikiak oh wia tungoal sakaradahn koasoamw oh kaping kalahngan ong koarusie, eri tungoal sakaradahn. Nan komwi Raulikiak pil kameleilei. Oh, kumwail en patohwan patohwan pahn kupwur wet. Kumwail ketin kupwuromw pwe I kak patohwan sakaradahn tiong mwohi, oh pil kapwaiada rahn wet. Rahnwet, rahnwet, pil men wia ahi tungoal kaping kalahngan ong mehlel kihong. A kak tiongdo mwohn tai wet oh wia sakaradahn kaudok oh sakaradahn lap mwohn sapwellimatail kan, mwohn sapwellimatail pwotpwot. Kalahngan en Kauno. Ngehi kamehlele me e itarehr sakaradahn lap pahn weliandi pwonso. A mwowe, ahi tungoal keipweni ieu, karanih me tikdan. Re ketin kupwure pwe I kak patoh mwohn sapwellimen aramas. Ahi tungoal keipweni kan kupwure doke. Mehlel wauneki nan alehdo, nan Daniel. Lopwen mwahl, luh, wasahn, oh lehse koaros. Seri koaros nan mie seri. Pwurehng tiahk, soungeseng kousapw. Seri nai, pelianda. Oh kumwail kupwure pwe I kak wauneki ahi tungoal nohn, luhwen nohno emen poatopoato nan. Iei pwurehng. Oh koaros. I men ekis kapwasa mwotomwot. Dahme doadoahk ketin ketikihong kitail rahn. Pwe dehr kapwonopwon ni kupwur kan. Dehr wia mehn peikasal. I men wia ahi tungoal sakaradahn kan. Ansou irair kupwuromwi inenen. Doke mehlel mwail nan. Ni at sohte kamehlele, komw pahn lukeikitala ni tehnpasomwi. Tehnpas en komour, kalupa. Maing ko, luhk wet, se patohla me, se patopatohwan, de madamadawaiong, de kupwukupwurehiong me se pahn pwain. Ni at patohla pahn kupwuren doakoso, sohte weren wini ieu se pwain, sohte koasoi ieu se pwain, soangen patohla koaros de ketla koaros me se wia pahn kupwuren doakoso, kupwur kalahngan pil kin doke. Soangen sahpis kei kin pil patohiong kiht me sohte kasi. Kahrehda I madawada me I pahn kamwamwaiti doakoso pohn wehi. Dene ehu kamwet mwahu I pahn dipehte doakoso pwe iang ia pohn wehi. I pil madamadaua, e de pil kapahtohwi kumwail soumas. Ngehi nan ale pil pwungkimwana me se pahn lukeirahdo wasa, kahrepe, se pahn kawaiala sapwellimatail. Eri maing ko, e sohte mwehiong. I pil madamadaua, I sohte konehng, I sohte padahkihong pwurou. Pwurou paliwar ehu me I padahkihong nan sounpwong ansou me soun kousapw. Pwurou, komw kupwure pwe I pahn lukehdo doakoso. Pahn. Ih me pwurou mahsanihong, I en lukehdo rahn en, e pahn wia sapwellime kamadipw ni mwohn sukuhl, dokida rehn pwurou likiak Ieremia. Ira pahn kohdo reh, kahrepe keieu, nan ale pwuhn. Pwe ansou kan me nan ale pahn irala, e pahn kohdla nan imwalako oh pahn. Kalahngan en Kauno, se ketin kupwure. Ma sohte konehng, a komw ketin kupwurehla soahng kan koaros me pahn sansalda. I sohte I sohte men, sohte men patoh I kamwomwkomw, uhdahn I mehlel komw. Maing, komw kamehlele me kitail pahn kaping kalahngan. Ahpw e tohn wehi ahpw nan wasa sohte doarehdi sapwellime. Rahnwet oh wiahla doadoahk en wehi. Kalahngan en kupwuromwi omw pwukat. Pwihn kak pil doula sang ehu rahn kesempwalong mehlel paliwarail. Rahn. Pwe I kamehlelehiong paliwarail me palilaud en nei momour nekilang. Kitail sohte mwahngih de patohwan men, lakapw a pil sohte. Ahpw ih me konehng ie, I pahn kasalehda lakapw. Pwe kupwuren tohn wehi ong ie, nohn daudiala. Kupwuramwail kalahngan ong ie, inenen daudiala. Ihte me I pahn kak patohwan kalahngan en tohn wehi sang ni ahi kasapwilda oh leledo rahn. Kalahngan en kupwuramwail rahn. Amwail pil kak kot pwilikihdi sapwellimamwail ansou oh kot ren iang kawauwih sapwellimen ngehi doakoso patohwan rahn. Maing ko, kalapw pahn ahi sakarada, I men peki rehn tohn wehi ansou kan, wasa koaros, me kumwail iang patohwan de mahsanih doakoso, kumwail tohnese, doakoso inenen e wia kesempwal rehi douluhl. Pwe kupwur kalahngan en doakoso ong ie, I sohte kak pwekada. Pwe mie ekei I namenengkihong pein paliwar. Pwe sohte konehng. Ahpw ihte kalahngan en kupwuramwail. I peki sapwellimatail doadoahk en rahnwet, kitail en sapwellimaniki onopek oh meleilei. Kalahngan en kupwuramwail. Oh wasa me sohte itar ni ahi tungoal sakarada, a kumwail ketin kaitar oh kupwurala. Irelaud ahi tungoal.